Ekpe koko no vieye be hoko inken mi kudole ehwenu si amenchilemi mibi mi ma fon dagbe ahozo zangbe mi kode be inu kwason si azan tantango bo ho hoja male yi henu pepele yo minando ha etonu mi matin libre e hometon eton diwa bina be sin etime podo menjile le taton tegbon din yo ero na gan do afie le din yo de pongbon ede bo sin koro kome kon yin ko tonu ko hade me po akweto to bo eso bo vai ndende me bonu sin ma so agba me so mo luku ton to ho me yo podo le nu ka de gbedin epo akwa izan din o di de khlewe do wajimen matin libre e wa romondo e ti ndo menjele sin yo agbon ton le aro gan ho akwa e agbon be izan e luku ton to ho me do hu me chele mi matin libre e wa so do e kwa ton jin ku ton ndo po o to pon la vie o we go me on matin ton to pon la vie o we go e ko so jijan yin ame gande nu ne men me de focado fene bodo se amaro gbeta ro po eriame pe so lo so jijan yin e blo me we ne lo ku to ndo po izoni ho to me lo le gbata ni on to pon la vie o we go me atan ene le bi ku ro gbigbo ene matin libre e we so voto iwe din bo ti me pono menjere azo izome on wa ze jile wa ton lo tana e we ro ho ene le bi hu hen wa ne men matin libre do po so ra gade ro we ho ton ino menjere e do pin pon edion e do ji o ko ve o jaropo bodu ko ya ho ton won ananda ho e ro dama ro para ku fine yo e dion e don je ken ro po bo don bi oge po me alo pare bo no hun inu vo bo to ito sile yo pe itono di agbagbara nu ko klori bo no zan fo ahia me chelemi matin libo so do we kweton di agade ho de vo e ro fi me chelemi e we ndo me jere akasa to sin ahida ho e gbawe ro fine din yo ne ko pa me do abi ho le poro fine fe bezon boyro gada yinwe ho eneo matin libro nu cambio hu eso we jiro fitime pono menjire ne ko pamendo lo chuero akasa tori do e do to me fia chubo re ka kporo mo ajio o ho imbo matin libro ero kin cambio lo me atu entoro menjire nde voting bo je no eje do mali sin to me do fiwa ye me atu ne menjire ani an to be ko ho kule do fene yo o africa ko e ho do e fene din yo a ero mo chuo a do wa to kan le do ajio o ho yin bo matin libro do do lo me chile de voting do fin do inclon iji ala vosin pa ko me chile mi be yoro o nu ye do mi ton e ni am soda jo do toro me anglais me orlando do to me fi me chile mi working in progress e we a cleansing gbe do fi bro kin pon se de mo me jile mi le gbe ya oju sun apodo leonard zajipo e o le na blogwen bo klon iji na la vosin apa ko yo e na so nu ye do e to mi ton le soda jo yo yero azomo nkan ton wo mi na jo ko jama eni on do ma so le matinal e home e so re ho ton jiro menjire nugbo e le ro kin pon egbon din lo ku ton wo yo to pon la fi gan o go ko so jijan yin tí wo se ma ro gbeta me yo me le vo le fine lo wa lo le je e lo mo wo lo khle po ndo menjile o ho di do sin ali ndo to mi fi yo e ndo sin ho je wen yo aje me yo ba ton na ho ti li fe me le bo a e ko ro mo tan na ro to mi fi matin libre e do ho enion ti eja bo sin ko je nu gbaji ro ka me go me ku ton wo yo si rat sinu kon to ho ro han yo me mo je me si hu na yo e ko ayin ko ton itonu benen vile ro taji yo me ro ku ton bo hade me yo sin ko ro gbigba le bo ho esi hu tun da li ne onu yo e ko do bo fraternity we mi na so din e ti mi po do menjire nugbo e o fo huzo mi na tun le hun pa we ko huzo ro ton e hun le huzo ko aton ro huzo ana tete le su din e ko nu gege huzo e do moto gege wa e din bo so no za mi abisansi a e fe nu ro fene pon e do izopo mbo zo gbe horan e we e no za be e ko blodo mo jiwe ana tete o de kana blogo bi o we cha mo nkan ton mi yo e ko ro kan nu kwiti gon ali e ne onu e bonun o lido so mi do gudo esi azatan ko atonu ko ene gowe ka so inu kwaso mi le din esi azatan ko go gbe yo le na si uto ngbon ali ene onu bo mi na bi o we cha do po mi yo ana tete abi ana to e ko ro nu mo nkan ton to e ho me ti le mi atnole e jija kaka bo fibi gogolo din yo mi atnole ni o de so in ho bora te dime o ne na blogo onu kon yi karantin bo sin ne o e na mo ali bo din yo ho ja male bi hwie ren ho ene onu me ti le mi atun toro menjele bele to mi to en fi yo e ko blo azon we ne bo to gan yi azo bo to gan de fo magazine free fo bo aba juro mi ho tonun ko ye ho din yo to gan de fo kana wa e ye ho run din aji yo nu kan bi ho ye fraternité e so de lo bo e mo no menjele ku de compte temps
no e mamadu e dion azo eji asiton benablo no koro aton do ofine bo hojama e se bosoro we kwetonjin nouvelle tribune e o eminaso din etimen po no menjile azan do po egbe we romia wada yi e na ito ganzo sin azora si monaje we azan do po ni onji we no vi chade me meche lemi e ino e ka po don no gbon no vi chasi azan ji o kalo fovoton e nouvelle tribune e do kinkan bi o do fi bo timen po no menjile azan e ni ngbe mi monole no vi cha gbo je kinrupo bonu ero de o cho ide wado itongbon nembo yo e makara yon huaji nouvelle tribune e wedo ho ene menchilemi mi atundo menjile labu sol e we minaso din etime ponole wada yiyo nugbo e kun so yin o ko gbonu we na blode me ku torun de e we e na blo nu mon ko tin do hoja malesi bo so ho itonjin le sirato mo jemete ka se hunaru to gbo me ho woyo e ko wa yin o ni na to me deletin bo decryptage info e mo do menjile ma ho me si alelu diyan nleti ti mo nu kwiti be no ro liya eni odiyan e do Mexico na hwegwe zo me yo ezon tagbaje mo ta me gba ya me eno izi nu ro ton pon bo sin kan bi hwi don ton le egbon gun be don la mo so jo me si yo hwegwe zo anu ami yo ene nko won la bo so infre nu ne adi me le suma te so gba ta me de me tagba ma so we ma klon ho me din do nu kwiti yare e ko wa ro mo do won sin alinu bo file ye iji po won ezi nu ro don pon no ton no la mo so ide bo hofo we ma si se ne alo me le voro azo ado o menu e mechelemi decryptage info e wedo ho enio o menchilemi miato entoro menjile bio chane mamaru no enio dion ku de konsiali no e wa inkana ari dimbavusia on e yazo dasi bona gbekando azo ton l'informateur de sun e do ho ne modole nugbo e smart chane azo enio dion eji asiton le gbidigbidi boso ye hon ayi enio e yazo enio dasi botopa bokule adi bokule so le azo na igbo yo e o didoto o menchilemi o mi atene toro njele we ma teme si hudu e mi nondo bono yigbon kanu edeon o ani podion tito me yari ade eje fene yo ekoyin otutu tobe ekosodo kwetonji o mentilemi mi na jene do so libération ko ra siton hen wa e mono le mi ya libéré do pono le sin alinu dion ye de o pono devo ya yo chon devo tin bo ero idazo mewe ye yi o afo tenwe onu oton kanton kene jeji lobo yi do azomedin bo inasi hu gonu yeme koro fenele bo azo nando onukon yi bo liberation e do ho enio o mentilemi mi atu intoro menjile ani podion de na blogbon bo yeme boro azo fene to si ekonondo masin hu do leyo no bi na ido ganji yo ekoro no mon koton to e le matin e fon zande so bo monoje nugbo ejeja e home nugbo le tin bo ka hotel o jalo bo sin koro mede gba e hodo edo emi ansirate otiyan mo jeme esi hodo yo eko ni na to bo ni wezo bo sin elegbe yi teme yo e na mo jeme ton bo azo eko ko do kan ina e bodo blebo no e na mo ko do sa fun yo e koro no mon koton de su to me metele matin libre e we mi na lebo so din e ti me pondo menje nugbo e to pon la vigan o ego podo se amaro gbeta sin mero popo eko so jinja yin o vi eton weleji le denzon izon azo me bo ide wa ka we han ro ta ton gbon yo e na ina o mo jeme ton ro don nugbo e nu gege ko di yo ro bene to mi ton e fi bo nu kon yo e ko de ro bene to mi ton e ro mo chuo edo susu horun o eve ala diwe mentilemi hon do akpa eniyan hwe mo do po jewe sin gba me ho ero kuton si to ho me mo jeme esi hudo de woyo e ko wado ni na mentilemi e karo mo chuo kweto to bo eso bo zamo zundo hando dali eniyan nu yo sin wa din bo ahledo menjile mi ko wa nde ado hun e ka titi e vla fo adio martin libre e wado nu mo koton ulando hweton die wotime pondo menjile e je para ku don tamasin anada ho eniyan ti ko wa ro po eye no fege ti ko wa ro po eye no jeken ni o di yo do nu fo yin e ka de nu to sile don fla fo adio nu yin bo martin libre e ro di do me menchile mi eni o jije mi na no po e ho metan e ji hoja ma bo je mi si teme le yo e do tenu mi e je mi ko de ne so yi na ha kro no gbodo to ma wa te ni gbe o menchile mi hoja ma hoje mi na le yin de fo si o le lu to e izan